thaij ntsug seb. Pab no yuav mus dab tsi dua? Cov no yuav mus dab tsi? Don't know. Tab tsis nco qab thaij. Thiab pas tas peb mus ze ze. Tab peb twb mus ib lwm los lawm. Peb tsis thaij ces tsam no peb ho rov qab tawm tuaj mus dua. Hnub no peb mus tsuav zos ncig zos hnub no. Mus noj mus haus ncig zos xwb. Coj pab me ab Hmoob no mus ncig zos. Coj mus kom lawv ntshai kom lwm zaus lawv txhob hais yus. Lawv hais yus thaum twg ces yus coj ib pab ib pab mus ces lawv ntshai yus, lawv tsis hais yus. Me aib tub, coj nws mus los es tsis coj nws mus tab laj nws twb quaj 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 pov khawv tas, tsam no rov qab coj nws tuaj ib pliag, ho tsis coj nws mus tab laj dua ces nws rov qab quaj. Ces nws laj laj quaj ob peb lwm, yog peb tawm tuaj mus ob peb lwm na. Tham txog, koj yuav mus ces koj mus kiag nkauj plig tham qhia lawv paub ntej ces ib pliag ces koj tsis paub tom ntej ces xyov nws ntxov nws lig peb, koj coj mus tsis tau ces lawv quaj quaj. Tshav ntuj nrig tab sis no no txias txias kawg li os. Ub, nyob tim tej no twb tsis pom qhov twg li, pom puag saum ntuj xwb, kho siab. Qhov no nyob rau tim npaib lawm los? Koj mas hais lus ib yam kaum txoov hais ceev dhau mloog tsis tau li. Txaj muag vaj lawm. Txaj txaj qhov muag li os peb. Peb yog cov neeg txaj txaj muag. Nyias ntshai nws daim tiab ib ncaug dhau. Kho ib daim tiab. Mus tais peb tawm los mus lauj. Cov qaub mas qab dhau ntsim dhau. Ua cas lawv tseem tiv ib hnab ko. Tos peb mas, cov nej mag luaj na. Xiv tawm tos peb mam pais os. Lub twg tsheb tim cas? Txawm yog nej maj maj nej tsis tos peb. Lawv nyob puag sab tim no tiag tiag xwb, tiag tiag puag pem. Mus hauv tsheb, mus hauv tsheb. Sib pab hauv tsheb. Ub, ntsim dhau, txob ntsim dhau. Cov nej pheej yuav hais nkaus xam ve tas li hab. Yog nej mus hmo no ces tag kis peb mus tshawj los peb tsis mus lawm. Nej seb nej xav tias tag kis mus los mus hnub no los. Yog nej mus hnub no ces tag kis peb mus tshawj ces peb tsis mus os. Ho yog tias nej xav tias tag kis mus tshawj mam mus no ces hnub no peb tsis mus, peb pem tsev xwb. Me nyuam ntxhais rau tsho, koj pom nram qab lawm, ub, no no, cua txias txias. Ob tug me no tsis saj ib qho dab tsi li yom, ob tug me yom. Peb tsis muab neb noj thiab neb los ntsia los zoo nkaus neb tsis xis li. In the morning or after church? After church. Ua yuav yog li ntawd ces peb tseem nyob a taws. Ub, peb laj tos li os. Peb zos peb xwb peb mog. Mus zos nram qab. Ua maj mam lub ntawd yuav nrhiav chaw nres. Pem no yog tsev tsi, lub tsev tsi, yog kawm ntawv ntag. High school. Ub, tim no muaj high school nyob sab tim no thiab. Golden car. Ua li nyob tod. Ub, sab no, tam no hnub poob rau sab no ces cuag nkaus nkaus yog sab hnub tuaj thiab lauj.